Saluton al ciui, jen Dr. Orocio, kai ci semaine mi estas en Rigo, la chef urbo de Latvio. Mi estas en Rigo por la Europa Congreso de Plenedo Scienzo, kiu okazas ĉiujaro en diversaj lokoj. Do tiujaro ĝi okazas en Rigo, sed venontjare ĝi okazos en Berlino, Germanujo, kaj en 2019 ĝi okazos en Ĝenevo, en Svislando. Do kiel kutime en sciencaj kongresoj, la partoprenanto venas por presenti sian laboron, por interŝanĝi ideojn kaj por komenci kunlaboradojn kaj tiel plu. Por presenti sian laboron, la kongreso estas dividita en diversaj sekcioj pri diversaj objektoj kaj pri diversaj teknikoj. Do, kiel tio funkcias? Fakte la partoprenantoj povas sendi resumon de sian laboron sur la retejo de la kongreso, kaj poste do ili povas je tiu momento ili povas elekti en kiu sekcio ili volas prezenti sian laboron, kaj poste la organizantoj povas elekti kiu resumo iros en kiu sorto de presentado kaj ĉu la resumo taŭgas en la elektita sekcio. Estas du sortoj de presentadoj. La unu estas la tradicia prelego, kiu daŭras proksimume 15 minutoj. Kutime temas pri 12 minutoj de prezentado kaj 3 minutoj por la demandoj de la publiko. Sed estas ankaŭ afiŝ-sesioj, kiam sciencistoj povas prezenti siajn rezultojn uzante granda papera anulo afiŝo. Kutime la afiŝ-sesio estas ankaŭ okazo por diskuti kaj eble komenci kunlaboradon. Ĉi-jare mi mem havis prelegon ĉi-matene fakte, do mi prezentis mian laboron pri la modeloj de ekstersunsistemaj planedoj, sed mi ankaŭ havas du studentoj kiuj prezentos sian laboron dum la afiŝ-sesio de ĉi-vespere. Kaj jen bona notico kun la anonco de la proksima internacia konferenco pri Venuso, kiu okazos en 2018 en Japanujo. Bonege. Do tie vi havas la plej gravajn bezonojn de homoj, tio estas kafo aŭ ĉi tie teo, elektro por la komputiloj, kaj ankaŭ wifio. Do, unu el la interesaj aferoj en tiu ĉi kongreso, ĉar temas pri Planedo Scienco, la ĉambroj havas la nomo de planedoj, kiel vi povas eble vidi tie. Do ni havas
chambro Jupitero, Saturno, Urano, Neptuno, Marso, Mercurio, Venuso, chiel vi povas imagi. Sed fakte la stranga afero estas che la prelego pri Venuso ne ciam okazas en la ĉambro Venuso. Fakte la plimulto de la prelego pri Venuso okazis en la Jupitera ĉambro, do povas esti iomete konfuza kelkfoje. Por tiuj kiuj estas sur Twittero, vi povas fakte retrovi la pepojn pri la kongreso, se vi serĉas por la etikedo EPOSOCO 2017, kaj la afiŝo diras: vi ne povas kloni vi mem, ne ankoraŭ, sed vi povas sekvi multajn prelegojn samtempe. Kaj jes, tio estas la Europlanet, estas la organizanto de la kongreso. Do vi povas trovi pliajn informojn kun tiu etikedo sur sociaj retoj. Kaj tie ni havas ankaŭ interesan presentado de partoj de sondiloj kaj partoj de mezuriloj en spacaj sondiloj. Ekzemple tie ni havas spektrometro de kiu estas la kopio de spektrometro kiu estis en Marsa sondilo, rusa Marsa sondilo. Kaj tie ni havas memoro, komputila memoro, kiu estis en la sondilo Philae, kiu surteriĝis sur la kometo 16-17 Po, kaj ankaŭ mezurilo de Philae. Kaj tie ni havas sondilo por partikloj kaj elektronoj, kiu estas kopio de la instrumento kiu estis en la Smart One misio kiu iris ĉirkaŭ la luno, kaj tio estas fakte Smart One. Tie ni havas mezuriloj kiu estas uzataj en diversaj spacaj sondiloj por mezuri la premo kaj la malsekeco de la planedaj atmosferoj. Do ekzemple vi havas partoj de sondiloj kiel Mars Polar Lander, Mars Phoenix, Beagle 2, kiu estis Europa sondilo, kiu bedaŭrinde surteriĝis sed neniam respondis al la Tero. Kaj tie, jes, tie ni havas parton kiu estis uzata en la roboto Curiosity, kiu nun estas sur la surfaco de Marso. Kaj tie vi havas partojn de la sondilo Schiaparelli, kiu devis surteriĝi sur la surfaco de Marso en 2016, sed kiu bedaŭrinde crashis sur la surfaco kaj falis de pluraj kilometroj kaj ĵus eksplodis. Kaj tie vi havas ankaŭ aliaj partoj kiuj estas uzataj por venontaj misioj de lanĉotaj en 2012. Maldekstre ni havas Mars 2020, kiu estas usona misio, kaj dekstren ExoMars, kiu estas Europa sondilo. Alia intereso de sciencaj kongresoj estas la senkosta manĝaĵo. Do la kongreso estas preskaŭ finita por mi. Do mi donu kelkajn sentoj pri ĝi. Fakte ĝi estis tre bona por mi, iomete laciga, ĉar ni marŝas la tutan tagon, ni sidas kaj staras multe apud la afiŝoj kaj tiel plu. Do povas esti tre laciga. Sed estis ege interesa, ĉar fakte mi havis multajn interesajn diskutojn kun aliaj sciencistoj pri komunaj temoj. Ekzemple mi ĵus havis ĉi-matene vere interesa diskuto kun japanaj sciencistoj
pri interesa i observo i kiu in ni faris de la plendo Venuso. Mi ankaŭ havis tre interesan diskuton kun homo kiu faras mezurojn de la polarizado de la lumo reflektita per glaciaj surfacoj, kiel tiuj kiujn oni trovas en sur Encelado kaj Europo, la satelitoj de Saturno kaj Jupitero. Mi ankaŭ vere interesiĝis pri kelkaj prelegoj pri Titano, ĉar Titano havas dican netravideblan atmosferon cause de la particlo la aerosolo i qui trovigas en gi kai mi discutis kun amikino kai ci volas fari observoin de Titano kun polarizado usante unu el la plej grandaj teleskopoj en la mondo kai charmi jam havas iomete da sperto pri polarizado, ŝi estas interesata por inkludi min en tiu projekto, do tio estus vere interesa. Kaj mi ankaŭ vidis vere interesan prelegon pri mezurojn faritaj de la sondilo Venus Express, do la sondilo kiu estis en orbito ĉirkaŭ Venuso. Kaj tiu sondilo havis spektrometron kiu studis ĉefe Venuso, sed ankaŭ aliaj celoj. Kaj ekzemple unu el tiuj ne venusaj celoj estis la Tero mem. Do ili direktis la spektrometron al la Tero, sed fakte la Tero estis ege fora. Do vi nur vidas kun malgranda rezolucio la Tero, ke nur kelkaj pikseloj. Sed tamen vi ankoraŭ povas eltiri informojn pri la kunmeto de la atmosfero kaj la surfaco de la Tero. Fakte vi povas trovi ĉu la Tero havas nubojn, ĉu ĝi havas kie estas la oceanoj, la arbaroj kaj tiel plu, depende de kiam vi observas la Teron kaj kiun flankon ĝi prezentas al la satelito. Do tio estas vere interesa, kaj fakte eĉ kiam vi vidas la Teron nur kiel unu punkto, vi ankoraŭ povas trovi informojn pri la kunmeto de la planedo. Do tio estas vere interesa por ekstersunsistemaj planedoj. Kaj fakte tio estas la sorto de modeloj kiujn mi volas fari, ĉar ni ne havas tutan observojn de la planedotero de la Tero en polarizado. Ni en mia teamo ni havas ideojn pri tio, sed fakte ni povus fari simuladon de tiu polarizado de la Tero kun komputiloj. Ni povas simuli tion, kaj do tiuj mezuroj kaj simuloj kiujn mi vidis en la prelego estas fakte vere interesaj, kaj mi povus preni kelkajn interesajn ideojn el tiu prelego. Do mi finos la filmeton tie. Mi esperas, ke vi ŝatis ĝin kaj ke vi havis interesajn informojn pri kiel funkcias kongreso en Planedo Scienco. Kaj mi lasos vin tie, kaj se vi ŝatis tiun filmeton, bonvolu diskonigi ĝin, ŝati ĝin, diskonigi ĝin, kaj kiel kutime, se vi ne volas manki la sekvontajn filmetojn, bonvolu aboni la kanalon. Dankon, ĝis!